Patujolo, sian nasaroha, horas madihita. Parjolo mai bambandok mauliate tu situan na torop, nau manjakot buku nia parjolo. Kumpulan toksa-toksa hata-bata mangokal holi. Las roha ai songoni habe balga ni holong dot sirol ni hita tu si jahaon mag hata-batak, mag bahasa ibu matertang. Anggiat matutu songon nidok nilai niba Profesor Dr. Hotman M. Siahaan, sosiolog sian Universitas Airlangga Surabaya, songon hobban do buku mangokal hulii mata ni mual di halongonan. Pulik las ni roha adong mamuse lungun, aidang otik namak pakatutu na maol dia tu sida hata ni bukui. HP ni narohaku, hira hata bata si kanup age do na pinake mangguri bukui. Dada hata adat, manang hata jamita na somal di gereja. Mangalusi padadason niaka nau majaha buku mangokal holi, ni hudus mamuse pasikopon manggurit do mangarokom buku tosa-tosa dapat duaon madera na matmet. Di bahasa do bukuon, hata Batak dohot bahasa Indonesia. Hohot ma pinasiding akadiksi pilihan kata na somal dipake di paksauran kanupari. Anggiat nian umuga tusan lumobi diaka no posa na tu lumobi diaka no poso na tu ditano pakserhan. Do diaka dongan na makasioli si jahaon sastra modern makata Batak. Sian seret ni roha cala dang mangkurangi sangap ni akalas kak pejuang dok si solhotna perlu do patak kason. Ya cerita di bukuon luhut do fiktif, holan karangan sabing do. Molotung adong nasarupa taringok di goar inganan dot akan namasa akake betulan sabing doi. Di bagasan bukuon dang tagabon so adong na hurang lobi di pamakayon di hata diksi manang panalinon. Ay masih hurang duatong kosakata perbendaharaan kata Batak maradopon harikoton magdomutu kemajuan teknologi dohot pagbinotoan. HP kamus Batak pe hurang ala nii asa doras jala tolas cerita di bukuon si patai kon pakeon mahata Indonesia. Perukilo na asing tong mai sian ejaan rot pangguriton dok sutu kalimat di hata Batak na maribak tu bahasa Indonesia. Songoni nang pangguriton na maribak tu padohanna. Dungi hata ni si dohot i segulak-gulak do di hata Batak. Dohot mai mabain bonosan. Songon hata ni di kalimat di jolo ni pitu ni lobu ni hogbu ni siapul. Akaon ma deba pambayan gabe kumajang cerita hata Batak sian bahasa Indonesia na pola maribak 7.000 karakter. Alai, semangat kreativitas sian buku tosa-tosa parjolo mangokal holi toktong domian mangolu di bagasan proses pangguriton buku mandera na metmeton. Imam menggegas langkah awal untuk keriangan literasi manggurit majaha dot makata Batak. Songon pangujungi molodung saat bukuon tu adopan di situan atorop sikop ma akka pangurupion pajakot dok padasdason sian akadongan. Komunitas Facebook, komunitas sastra, lembaga adat dot gereja, amangkom jen pol pun posma el tobing, lai eliap lumban toruan, suhunan situmorang, Profesor Dr. Riris Sarumpait, ilmuwan sastra, guru besar FIB UI, Profesor Dr. Hotman M. Siahaan, sosiolog, guru besar FISIP, Universitas Airlangga Surabaya. Komjen Pol P. Togar M. Sianibak MSI. Songoni muse ito sariati boru pagdede, dok joy sitompul manik, namase gomos majakon. Dungi, maiku, pasudame rohani pagdede, na mga leon rohana gabe proofreader sian mulai buku na pagjolo mangokal holi, jala godang dope dongan nasotak bayar pajojor nasida ganop. Auliate ma, siala apresiasi pangurupion panjakon. Dohot padasdason muna, hupak haseang mai sude gabe enderi kreatif asa toktong mangulak pangguriton. Aka masukan makhites saran dan kritik
totu masarikot mai gabi nutrisi lau pandegaton kokoman na mangihut. It takes two to dance. Ia soadong pajaha dangadong panggurit sada mahita. Unang tapasubupunu hata Batak tabesia nasaroha. Jakarta 20 Maret 2012 South Pole tak tabunan panggurit no pedis.